Rere mímí dọ̀dọ̀ mímí. Ọmọ ọlọ́jọ́ ìbí. Remi mímí. Abíọ́dún. Remi mímí redo. Abíọ́dún square. Remi dò mí. Àwọn náà sọjọ́ ìbí. Remi dò rere. Ẹ kú àṣeyẹ. Ewé tàgbà tí ń bẹ lóde lẹ̀ yí ẹ wá gbọ́. Ibafoluejire. Mi ò ṣàdédé wá sóde tòní. Torí bí ò bá nídìí obìnrin jẹ́ kúmọ́lú. Obìnrin tó bá jẹ́ kúmọ́lú wọ́n ní ikú ti pa gbogbo lé wọn ni. Ìdí pàtàkì tí mo fi wá sóde ẹ tẹ́sí kẹ́ ẹ wá gbọ́ mi. Mo tún dé mo fẹ́ máa fúnre wì rọlẹ̀ bí òjò. Nítorí Abíọ́dún Ọláyítán ọmọ Dasola wẹ̀ nìyí àti Abíọ́dún Mọ́rẹ́níkejì tí wọ́n ń ṣọjọ́ ìbí lónìí o. Wọ́n lé lọ́dún kan sí lókè èèpẹ̀. Kì í ṣe pábẹ́ ni kì í ṣe agbára. Béèyàn bá pàjọ́ nítorí pé ó lé kan sí lókè èèpẹ̀ kò burú. Ayọ̀ yóò ní dìbàjẹ́ o. Bẹ́ẹ̀ máa lé sínú owó. Mọ́rẹ́níkejì Abíọ́dún Ọláyítán ọmọ Dasola àwẹ̀ nìyí àti Abíọ́dún Mọ́rẹ́níkejì. Ọdọọdún là ń rórógbó ká ẹgbó láyé. Ọdọọdún là ń ráwùsá ikú rí yín ó sá. Ẹni bá ní ẹ̀ ní sọdún míì láyé òní òní kádùn kì í ṣàwàdà. Jẹ́ kí n wá kì í dáadáa. Tí ń débàdàn nílé Olúyọ̀lé. Ẹ̀yin lọ máa jòrò sùn. Ìbàdàn májàmájà tí ń kára wájú lẹ́rú. Akin nílé Akin lójú ogun. Ìbàdàn ọmọ jẹ̀gbíyó. Ẹ̀yin lọ máa fi kára ń fọ́rí mu. Ológun òní kéré o. Ọ̀sàbàrí òkùnkùn ní kọjá. Bó bá dijọ́ eré ẹ jẹ́ ká ránṣẹ́ pọ̀ lógun. Bó bá dijọ́ ìjà ẹ jẹ́ ká ránṣẹ́ pọ̀ sábàrí.